Tere, head vaatajad! Täna, kui me seda saadet salvestame, on 7. september ja nii nagu meie selja taha jääv suvi, nii on ka varsti algav sügis sel aastal tõepoolest erakordne oma väga keerukate probleemide ja väljakutsete tõttu. Selliseid aegu ei ole mitte väga sageli ka meie lähiajaloos olnud, kui me räägime pagulastest, mis on ilmselt praegu kõige tõsisem teema, siis viimane suur rahvaste rändamine või pagulaste liikumine on õigem öelda, oli seotud teise maailmasõja sündmustega. Täna on ka maailmas sõjad üleüldse mitte tühised, ulatuslikud, aga Euroopa seisukohalt toimuvad nad siiski kaugel. Pagulased on aga täna Euroopa tõsiasi. Need, kes ootavad Euroopasse jõudmist, neid on miljoneid ja kohale on juba sellel aastal jõudnud 100 000. Kuivõrd meie saate pealkiri on rahvaadvokaat ja kuivõrd me eelmisel nädalal saime uurimuse kohaselt teada, et umbes 80% sellele küsitlusele vastanutest ei soovi Eestisse pagulasi või vähemasti täiendavaid pagulasi sellele numbrile lisaks, mis seni on välja öeldud. Seega siis on ainult 20% nendest, kes vastasid, kes on nõus arutama, leidma põhjendusi, olla sallivad ja küsiksin teie käest kolumnist Ahto Lobjakas ja emeriitprofessor Ene Grauberg. Kas see olukord ongi siis selline ja kui 80% küsitletutest on igasuguste pagulaste vastu, siis kas ei peaks Eesti Vabariik tegema tõsiseid pingutusi, et üleüldse igasugune pagulaste vastuvõtt lõpetada? No üldiselt näitab ka mitte ainult Eestis, vaid Lääne-Euroopaski küsitluste praktika seda, et väga palju sõltub sellest, kuidas asju sõnastada, sõltub sellest, kui üleval nad on ühiskondlikus diskussioonis, kui tundlik on teema. Ja ma arvan, et on teisi riike, kus aegajalt näiteks küsitlustes oleks enam kui pool inimestest seda meelt, et võiks tagasi tuua surmanuhtuse, mis on üks väga põhimõtteline Euroopa küsimus, mis tõstatub siin väga kõrgelt suhetes USA-ga, Hiinaga nii edasi, kui Euroopa on mänguseks. Pagulasteema on teine väga euroopalik küsimus. Lääne-Euroopa jaoks on tegemist endaks jäämisega. Vaatame, mis Saksamaal praegu toimub, see võttis natukene aega, aga see enese kese või see ise kese, mis on Saksamaa, on nüüd siis selgelt võtnud või saanud selle koha, võtnud selle koha sisse ühiskonnas, noh, kus ta oleks pidanud võib-olla olema algusest peale, aga sinna ma nii nüüd välja, et parempoolne populistlik nädalaleht Bild on teinud suure kampaania põgenike tervitamiseks. See on Saksamaa. Eesti küsimus on ka nüüd küsimus iseeneseks jäämisest teatud mõttes, aga mul on tunne, et ta on vähem jäämine küsimus jäämisest ja rohkem küsimus leidmisest, kes me siis lõppude lõpuks oleme. Ja liiga kaugel ulatuvad järelduse ma ei teeks sellest 80%, kui mõjet aru on siis 22% oli nõus võtma ja ülejäänud on eri nagu versioonides ja eri halluse toonides siis nagu vastu. See on tõsi, aga kui kasutatakse niisugust argumenti, et on vaja nagu rusikaga pihta panna, siis võetakse need hallid soonid kõik kokku ja öeldakse, et 20 ja 80. Jah, aga ühtegi suppi ei sööda päris nii kuumalt, kui ta on keedetud, nagu öeldakse. Üks asi on see, et meil siin hetkel pagulasi veel palju ei ole, nad on seal vaos konsentreeritud enda vähestes numbrites. Aasta pärast on meil neid võib-olla paar sada, võib-olla paar tuhat, ma ei tea, kui olukord on muutunud ja võib-olla inimesed harjuvad. Teine asi, mis kui ma ütlen, et mängib nüüd millegi kasuks, siis ma võib-olla võtan positsiooni, mis on veidikene nagu lubamatusega, aga
Reformierakond või ütleme niimoodi, Eesti poliitikas on kaks nagu aega, mis jooksevad paralleelselt ja üks aeg on see valimiste tsükkel, iga nelja aasta tagant tullakse rahva juurde, tehakse, lüüakse kogu laud lahti, kaardid lauale ja öeldakse, et valige meid, eks? Ja siis on teine aeg, kus tehakse tegelikku otsuseid ja kus tegelikult poliitika toimub. Ja nad saavad siis kokku nelja aasta tagant, eks? Aga see esimene valimistsükkel on siis muu aja on ta vait. Ja hetkel me olemegi siis selle vaikuse perioodis ja kui rahvas hetkel, ütleme, enamus arvab, et nad pagulase ei taha, siis tegelikult poliitika muutmiseks neil esimene võimalus on järgmiste valimiste ajal. Ma ei usu, et meil tullakse need malakatega Toompeale. Nii kauale isegi meil ei lähe see asi. Et, et jällegi ma annaksin aega. Ma arvan ka, et sõltub väga palju metoodikast, küsitluse läbiviimise metoodikast. Ma ise olen küsimuste vastuste loogikaga tegelenud ja ma tean ühte moodi küsimusi esitades võib hoopis teissuguse vastuse saada. Miks mitte Eesti poliitikas rohkem ka referendumit kasutada? Ja teisalt on küsimus selles, et ega see tulemus võib-olla väga üllatav ei olegi, kui lugeda neid kommentaariume ja need inimesed, kes arvavad teistmoodi, need lihtsalt kirjutavad vähem, ei kirjuta. Ja kolmandaks ma lisaksin nii palju, et küsimus on ka selles, et eks me oleme väga pikalt elanud suletud ühiskonnas. Me oleme pidanud ennast kogu aeg kaitsma kellegi eest igasuguste sissesõitjate suhtes ja me unustame täna selle, et me elame globaalses maailmas. Me tegutseme globaalsel turul, globaalse kõrghariduse mudeli juures ja nii edasi, nii edasi. Mina oleksin referendumi mõtte vastu. Puhtalt sellel tasandil, et kui me küsime inimeste käest selliseid küsitlusküsimusi, siis me, no selles mõttes ma olen täiesti nõus, et metoodikas sõltub kõik ja siis, aga antud juhul küsitluse metoodika nagu sisse on ehitatud see eelduse, et inimene paneb sellesse küsimusse enda visualisatsiooni või enda nagu kujutluspildi sellest, mida siis, mille kohta küsitakse. Eks? Küsitakse näiteks väga lihtne küsimus, kas soovite Eestisse rohkem pagulasi? Üks inimene mõtleb pagulasal ühte asja, teine teiste asja. Kui meil oleks näiteks pildid pagulane kassikesega, pagulane koerakesega, eks? Pagulane, kelle all on kirjutatud, et just tema kaks last hukkusid Vahemeres, tema naine uppus ära, nüüd on üksi. Ja nii edasi. Me saaksime väga erinevad vastused nende tüüpide kohta. Ja nüüd kogu see pagulastemaatika tegelikult on seaduse küsimus. Eesti riigi põhiseadus ja kõik sellest tuleneb, alamad seadused kohustavad Eestit osutama abi inimestele, kes seda abi vajavad. Me oleme kirjutanud alla konventsioonidele. Ja selles mõttes jällegi ka see küsitlus on, noh, ei ole ei siin ega seal, sest et seadus ju dikteerib meile selle vajaduse. Küsimus on võib-olla numbrites. Aga ühesõnaga, küsitlus, jällegi ma tahan tulla selle metoodika küsimuse juurde, küsitlus ei ole tegelikult see viis, kuidas välja selgitada nii põhimõttelisi asju. Ma muidugi vaidleksin vastu sellele. Ma olen nõus Ahto Lobjakasega, et ei saa esitada küsimus kas tüüpi. Kas tüüpi küsimusele saab vastata kas jaa või ei. Ilmselt peaks siin hoopis teissugune metoodika olema punkt üks. Punkt kaks, nüüd demokraatia eeldab ikkagi rahvahääle kuulamist ja me eelmine kord juba rääkisime, üks on võimu legaalsus ja teine on legitiimsus. Kuidas me seda legitiimsust teistmoodi kontrollime, kui mitte rahvahääletuse teel? Suured kuulsad filosofid alates Habermasist on rääkinud, et Euroopa on muutunud täiesti haldusriigiks ja ma arvan, et tal on väga paljus õigust. Kardetakse neid referendume, ja, aga muidugi tuleks see küsitlusmetoodika ikkagi läbi mõelda ja me teame, et enne Euroopa Liiduga ühinemist oli ka tulemus umbes selline, aga siis pärast siiski üle 60% pooldas ühinemist ja me saame kogu aeg sellele viidata, et me ise oleme ju valinud selle tee. Ja aga ongi, mida siis, võtame Euroopa Liidu näite näiteks, mida inimesed vastasid küsitlustes enne, kui Eesti liitus, ütleme aastal 2003, kui küsiti, kas teid huvitab, kas te tahate liituda nii edasi, vastasid suuremalt jaolt, et nad ei taha, eks? Siis juhtus midagi, võtame sellise populaarse versiooni, et Arnold Rüütel sekkus sellesse protsessi. Kuidas siis Arnold Rüütel muutis Euroopa Liitu, ütleme aastaga niimoodi, et need samad inimesed ütlesid siis pärast referendumile, et me tahame ühineda. Mida ma üritan öelda, on jällegi see, et see, mida inimene enda peas, iga küsitlet on, mida ta enda peas näeb, ei ole üks üheselt suhtestatav isegi sellise mõistega nagu legitiimsus.
ma olen täiesti nõus, et legitiimsus ja legaalsus on kaks eri asja, aga isegi Habermas oleks muulgas nõus sellega, et ütleme, et kui Eesti valitsus praegu muutuks hästi ebapopulaarseks, võtaks siin 3000 pagulast vastu, inimesed tuleksid Anijalt malakatega Toompeale ja viskaksid selle valitsuse ministrid aknast välja. Eks? Isegi Habermas ütleks, et legaalsus blokeerib sellise variandi ära, ükskõik kui legitiimne see oleks. Eks? Ja. See on jah eraldi diskussiooni teema. Aga ma tooksin siia juurde veel ühe informatsiooni, mis jõudis eelmisel nädalal meieni ja ajakirjandusse ja mille puhul ehk siis pagulaste vastased võivad nüüd ütelda, no mis me ütlesime ja mida me kogu aeg rääkisime, aga siin meil mõned niisugused tolerastid armastavad sellele vastu vaielda, et ÜRO vaatleb immigrantidena jätkuvalt näiteks Eestis ka neid inimesi, kel on hall pass, kellel ei ole siis ühegi teise või aga mitte Eesti riigi kodakondsust, vaid on see nõnda nimetatud hall pass. Ja kui nüüd see arv võetakse aluseks ja ka need, kellel tõepoolest ei ole Eesti kodakondsust, ei ole mingisugust kodakondsust, siis Eesti nii-öelda immigrantide protsendiks selles tabelis on praegu arv, mis asetab meid nii-öelda immigratsiooniriikide hulgas 11. kohale. Seega siis, vaatamata sellele, et meie avasaates meie väga hea kolleeg ja sotsioloog Juhan Kivirähk ütles, et neid inimesi ei saa kuidagi paigutada samale pulgale pagulastega, mis on praegune suur Euroopa teema ja probleem, siis ometigi ÜRO statistikas on nad nüüd sinna pandud ja seegi on täiendav argument, et kuulge head sõbrad, meie kvoot on juba ammu täis. Meie ei ole suutnud neid inimesi Eesti ühiskonda integreerida, ei ole valitsejad suutnud integreerida ja nüüd te toote veel juurde, kust küll tuleb selline optimism, et me kõige sellega hakkama saame. No see on jällegi metodoloogia küsimus. Me võtame teise, ma toon näite nüüd veidikene teisest valdkonnast, kas katkusurnud siga, kelle liha on inimesele teaduslikult tõestatult mitte kahjulik, on toitaine või ei ole, eks? No meil tuleb välja, et ei ole, aga see sõltub, kuidas sellele vaadata ja missugune on siis nii-öelda prevaleeriv konsensus või mis iganes. Eks? Samamoodi on selle sama immigratsiooni küsimusega, kas meil elab vene kogukond on immigrantid või mitte. Mina ütleksin, et see on kunstnik küsimus. Kunstlik tähendab samastamine alustades juba sellest, et need inimesed ilmselgelt on ju lõimunud. Me räägime siin mingisugusest poliitilisest aktist ja see vaidlus käib teemal. Tunnistage, et te olete venelane, te olete süüdi okkupatsioonis, ma tsiteerin Fostovi, Andrei Fostovi siin. Eks? See ei ole ju küsimus sellest, et kas nad saavad Eestis elada ja et nad oleksid nagu välja saatmise ääripeal tagasi Venemaale. Kõik see on ammu läbi, nad on hoopis teises kategoorias. Ja minu meelest me räägime ju praegu sõjapõgenikest, mitte majanduspõgenikest. Siin on nüüd üks definitsioon meil vaja kindlasti anda ja need on rahvusvahelistes konventsioonides ju defineeritud. Kes on sõjapõgenik ja nende ühele pulgale seadmine, noh näiteks mugavus või majanduspõgenikega, ei ole õiglane pagulaste suhtes. Jah, loomulikult liiguvad nii ühed kui teised. Võimalik, et nende majanduspagulaste hulgas on ka neid, kelle lihtsalt kodumal ei olegi võimalik tööd saada ja tõepoolest ka puudus näpistab. Aga sõjapagulased on noh, nad põgenevad surmasuust. Aga see ei ole ka midagi uut, selles mõttes, et kui vaadata Euroopa Liidu riikide praegust praktikat ja statistikat, mis on täiesti olemas, siis näiteks süürlastest saab seal mingi 95% asüüli või pagulase staatuse, sudaanlastest mingi väiksem protsent, eritrealastest ka, aga kõik üle 50%. Eks? Ja siis on riigid, mille esindajatest ei saa keegi praktiliselt, ütleme Gambia või Saharalune Afrika. Et ei ole päris niimoodi, et nüüd tulevad, marsivad seal, nagu me näeme neid pilte läbi Ungari ja Serbia ja Ungari ja Austria Saksamaale mingid massid, kes kõik jäävad. Ei, nad võetakse seal ükshaaval hette, süürlased jäävad, neil on sõda, neil pole kusagile minna, gambialised lähevad tagasi. Ei ole sellist asja, et nüüd tuleks kogu Aafrika kolikseks või ütleme kogu ülend maailm koliks Euroopas. No selle nädala vahetuse jooksul jõudis Ungarist ja vahendatuna Austria kaudu Saksamaale 10 000 põgenikku. Nad jõudsid rongijaamadesse, kus võtsid neid vastu
juba siis organiseeritud vabatahtlikud, aga oli näha nendel filmi ja videokaadritel ka inimesi, kes lihtsalt olid tulnud kohale, võtnud kodust kaasa nutsukese, kus oli pudel vett, olid lapsemähkmed, oli veel ühte teist, millega häda pärast saaks järgmise hommikuni hakkama isegi lahtise taeval. Ja mis kõige tähtsam, neid inimesi nagu võeti vastu, vaatasin, et nii nagu meil teinekord protestijad kirjutavad mõne lahti rebitud kasti küljele kirjutavad loosungeid, siis Müncheni raudtejaamas oli umbes samasugune kast nii-öelda pinnalaotuseks tehtud ja kirjutatud sinna mingisuguse viltpliiatsiga Willkommen. Mulle läks isiklikult südamesse üks pilt, kus oli, see oli Saksamaal kusagil või, oli ruumitäis jalanõusid. Need olid tere tulemast jalanõud neile. Mm-hmm. Ja. Aga nüüd, et me ennem kui me jõuame selle juurde, miks ühes Euroopa piirkonnas reageeritakse nendele probleemidele ja tegelikult ka ohtudele ühtemoodi ja miks Ida-Euroopas ja ka Eestis me selles mõttes ei ole väga erinevad teistest Ida-Euroopa riikidest, me reageerime teisiti. Aga siiski arvud on olulised ja kujukad, et kui me nüüd mõtleme Saksamaa peale, siis Saksamaal elab 82,8 miljonit inimest. Prantsusmaal elab cirka varsti 65 miljonit inimest. Suurbritannias ilmselt jõuab rahvaarv õige pea 64 miljoni inimeseni. Nüüd kõige suurem riik, kus elab kõige rohkem inimesi ja kus praegu toimub massiline väljaränne, on Süüria. See on 2014. aasta andmete kohaselt elas Süürias ligemale 22 miljonit inimest. Tegemist on väga suure riigiga, kui me võrdleme Süüriat ja ka Eritread ja ka Liibüat, kui me võrdleme neid Eestiga. Meil elab 1,249,151, nagu ütlevad 2014. aasta andmed. Kas meie peame olema võrdselt solidaarsed Inglismaa, Prantsusmaa ja ka Itaaliaga, kus elab muide 63,5 miljonit inimest, suur riik. Või vabandust, Itaalia 61 miljonit inimest. Aga keegi ei nõua ju võrdset solidaarsust. Euroopa Komisjon on see instants, kes on üritanud välja arvutada mingisugust suhtelist skaalateks. Ja see ei ole ju niimoodi, et kõik võtavad 63 miljonit, Itaalia võtab sama palju kui Eesti. Siin on väiksus on sisse arvestatud, tähendab rahvaarv, SKT tase, ehk siis mida jõutakse nendele lubada, ka varasem immigrantide vastuvõtja ja nii edasi. Ühesõnaga, et see need Eesti protsent viimastes nendes arvutustes on 0,3, kui ma ei eksi kogu sellest massist. Jah, mina arvan ka, et võib-olla me peaksime rohkem vaatama tulevikku kui minevikku ja arvestama sellega, mis praegu maailmas ikkagi toimub. Ja kui meie antud juhul siin nüüd ei lähtu teatud Euroopa põhimõtetest, siis võib olla olukord, kus meiega käitutakse tulevikus täpselt samuti. Ma arvan, et see pildi loomine ainult Facebooki põhjal, see ei ole tegelik pilt Eesti ühiskonnas praegu. Aga ma lihtsalt tahan vahele öelda ja ma olen seda korduvalt näha olnud, mitte et nüüd kedagi kritiseerida, aga tihti see argument pagulaste poolt taandatakse julgeolekule ja üldiselt solidaarsusele ja muule saarnasele. Aga siin on üks palju põhjalisem või põhilisem või sügavam tasand ja see on küsimus sellest, keda me tunnistame inimeseks, selline kanti küsimus. Ja lihtsalt, et nagu tuua üks näide võib-olla, et meil on juba praegu ju mitte valgeid eestlasi, kui nii tohib öelda, või ütleme pruune eestlasi või mis iganes. Ja kui me nüüd selle jutu keskel unustame ära selle, et me ütleme nende kohta, et nad ei ole eestlased või on halvemad eestlased või peaksid koju minema, mis iganes sa võiks tähendada inimese jaoks, kes on, kelle isa on ühest kohast, ütleme ema on eestlane või ema on mujalt isa on eestlane, siis mida me ütleme üldse selle kohta, mida eestlane arvab sellest inimeseks olemisest,
Ja siin on see sama küsimus, mis alguses nagu minu jaoks tõstatus. Kui sakslased räägi, sakslased jäävad endaks, siis meie saame kelleks, on minu küsimus sellistena. Ma tooksin ühe niisuguse ilmselt pagulasi siia mitte ootavate televaatajate jaoks ebameeldiva väite, aga samal ajal minu meelest väite, millest tasuks tõukuda nüüd, kui me vaatame, miks ühed käituvad nii ja miks teised käituvad teisiti. Ühe väga targa ja eaka inimese seisukoht või küsimus, kui ma ütlesin, et mul tuleb niisugune saade, millest me seal räägime, oli, aga Andra, arutage selle üle, miks me siis ikkagi üldse tahtsime Nõukogude Liidust lahkuda. Kui me oleksime jäänud Nõukogude Liitu, siis meid ei ähvardaks praegu need süürlased ja liibüalased ja nii edasi, nii edasi. Keskvõim Moskvas kindlasti hoiaks piirid kinni, nii et ei oleks siin mingisugust sisse ja välja saalimist. Võibolla, et rõõmustaks veel osaliselt ka neid, kes ütlevad, et mis see siis on. Noored inimesed saavad Eestist hariduse kätte ja kohe pühivad välismaale ja lähevad seal suurt palka püüdma ja ilusat elu elama. Kodus tuleb olla. Et tegelikult ju need argumentid on natukene selle ajaga ja selle mentaliteediga seotud. Või oli sellel vanahära, oli ta ülekohtune? See on väga hästi esitatud küsimus. Mina rõhutasin just, et me oleme pikalt elanud suletud ühiskonnas ja me ei näe, mis ümberingi toimub, et maailm globaliseerub. Kui me räägime näiteks kõrgharidusest, siis maailma ülikoolid globaalselt turul konkureerivad parimate üliõpilaste pärast, parimate õppejõudude pärast. Keegi ei vaata naha värvi. Ega midagi sellist. Me elame globaalses maailmas ja kujutage ette, kui me oleksime jäänud suletud ühiskonda, mida see Eesti rahvale oleks tähendanud. Maailm pruunistub, ka sellega tuleb leppida, nii et kõik need 40. Aastate need aaria konseptsioonid on tänapäeval üle parda visatud. 50. Mäkartism Ühendriikides samamoodi oli, eks ole? Mina ei, mäkartismini ma ei läheks, aga ma arvan, et see küsimus ei ole võibolla nii hea, kui ta võib tunduda. Tänab, ta on selline ilmselge küsimus, aga see lahendus ei ole nii keeruline. Impuls on tegelikult ju sama, kui me mõtleme selle osas, mida me tahtsime või mida taheti Eestis aastatel 70. ja 80. ja mida nüüd tundub, et tahab enamus praegu, see on nii-öelda püsima jääda. Aga Vene või Nõukogude ajal oli tegemist ütleme sellise negatiivse reaktsiooniga peale tungiva jõu vastu. Nüüd on tegemist negatiivse reaktsiooniga seal, kus tegelikult isesisev riik peaks reageerima positiivselt, ehk siis ennast määratlema, mõtlema, mida ta tahab teha maailmas, kuhu ta tahab liikuda ja mis selleks vajalik on. See on meil kõik täielikult tegemata jäänud ja me ikkagi vaatame tagasi ja seal tagasi, siin oli nüüd viide, ütleme aaria teooriatele, aga mul on tunne, et see on hoopis veel lihtsam. Me vaatame tagasi ja me tunneme, et meilt võetakse ära see Pullerby laste imaginaarne lapsepõl, mida meil pole kunagi olnud. Ja tegelikult see on motivaatorina veel hullem või veel tõukavam kui igasugune rassiteooria. Ma arvan, et me jõuame sellest järgnevates saadetes rääkida ka ja mõnevõrra teise nurga alt, aga kui me nüüd loeme ka eelmise nädala ajalehti ja ajakirju, siis seoses sellega, et murega, mis nüüd pagulased on taaskord üles tõstnud Eesti riigi ja keele ja rahva säilimisest. Et siis, kui vaadata seda, kuidas on vähenenud Eesti suurtes ülikoolides üliõpilaste vastuvõt mitmesugustele humanitaarerialadele, mis tegelikult just nimelt tegelevad sellega, et Eesti keel ja kultuur selles piiratud ajas, ilmselt siiski piiratud ajas,
korras kestaks võimalikult kaua, et huvi selle vastu on erakordselt väike, et näiteks Tallinna ülikoolis nii palju kui ma olen lugenud, ei avata isegi magistriõpet näiteks Eesti kultuuriajaloos ja mitmetes muudel erialadel, mis kahtlematult tegelevad sellega, millega peaks haridus ja haridusasutused tegema hommikust õhtuni, kui me tõepoolest võtaksime tõsiselt seda põhiseaduse preambulis väidetud, et meie kõige põhilisem riigi olemasolu mõtte seisneb selles, et me säilitame oma keele ja kultuuri. Täna me oleme selle kõrvale lükanud hariduse ja harituse küsimuse ja näeme kõige suuremat ohtu nendes surmasuust põgenevates inimestes. Et kuidas niisugune olukord on saanud tekida ja nüüd ma küsiksin, et mis on jätnud Eesti poliitiline eliit tegemata? Kui me oleksime haritumad ja kui meie ka gümnaasiumiharidus ja kõrgharidus oleks kvaliteetsemad, kas me oleksime siis solidaarsemad? Ma ei usu, et see on otseselt hariduse küsimus. Ta on kindlasti mitte hariduse küsimus, nagu teda võiks ette kujutada, ütleme, Eesti põhise haridusena, et inimene läheb siin keskkooli, lõpetab keskkooli, läheb ülikooli, lõpetab ülikooli. Mis muudab mängu nii-öelda on see, kui inimesed, noored või õpilased veedavad osa enda õppeperioodist, kui mitte siis kogu hariduse omandamiselt ülikoolis välismaal, vähemalt aasta. Ma olen vaadanud, see ei kehtinud noorte kohta, ma olen vaadanud ka vanemate poliitikute seas, meil on nüüd tekinud selline kaadri voolavus ja kaadri minek ja naasmine Brüsselisse ja inimesed lähevad ühtede inimestene ja tulevad tagasi teistene ja väga kõrgel tasandil on seda näha. Nii et põhimõtteliselt ma arvan, et kui midagi muudaks, eeldades, et vaja midagi muuta, siis peaks olema mitte, vabandust, tingimata hariduse struktuur, kuigi ka see on oluline, aga hariduse avatus välismaailmale niimoodi, et inimesed, kes selles süsteemis on, veedavad märkimisväärse aja enda õpingutest kusagil läänes. Ja, sellega ma olen nõus. Aga ma tuleksin ikkagi selle juurde tagasi, et me näeme ka nendes arvudes, mida nüüd seoses pagulastega on ikka ja jälle esile toodud, ikka tegelikult suuri vahesid, et meil on ju olemas siin ka suhteliselt suuri Ida-Euroopa riike või kas nüüd päris geograafiliselt Ida-Euroopa riike, aga vähemasti sellesse seltskonda kuuluvaid riike, kui me võtame näiteks Rumeenia, kus elab 21 ja 0,7 miljonit inimest. See on väga suur riik. Aga näiteks Rumeenia, võtame lihtsalt selle Rumeenia näite korraks. Meil on siin tunne, et meil on 300 000 venelast. Neil on seal samas situatsioonis 3 miljonit mustlast, kes ei ole ka nagu päriselt omad ja meil on ka siin omad probleemid ja nii edasi. Igal riigil on seal omad probleemid. Et tähendab ikkagi see suurus ei mängi rolli, et kui me vaatame, et... Ida-Euroopus mängib rolli ja need lahendamata ajaloo probleemid. Millised lahendamata probleemid? Kõige tähtsamad nendest. Suletus ikka. Suletusest mitte välja saamine. Tules tagasi selle, natuke varem rääkisime, et mis nõukogude ajaga on nagu muutunud või ei ole muutunud. Ma ei oska paremat nagu visuaalselt kujundit tuua kui see, et nõukogude ajal me olime trellide taga. Nüüd on trellid välja võetud, me ei tule välja. Ei, me tegelikult ju tuleme välja, sellepärast, et... Ei, me tuleme välja vits ees. Vits ees, jah. Et härra Sutrop, kes on viimasel ajal nii teadlase kui poliitikuna, üsna niisuguseid vastukäivaid reaktsioone tekitav persoon Eesti avalikus elus tuletas meelde, et tegelikult see inimeste liikumine ja migratsioon Euroopas tegelikult algas inimeste liikumisega just nendest Ida- ja Kesk-Euroopa vabanenud riikidest, kes nad läksid siis Lääne-Euroopa riikidesse. Me mäletame ka neid kaadreid ja intervjuusid, mis tehti plakatite algusagil inglise linnades, et välja need Poola torujürid, eks ole ju. Ega ilmselt ka eestlased ei ole mitte igal pool. Ma mõtlen need, kes on läinud endale paremat tööd otsima, leidnud mitte kõige niisugust suurepärast
varasemat vastuvõttu, aga ometigi on nad seal oma koha enamuses on nad leidnud, et ma tahan lihtsalt öelda seda, et me peame ka sellele mõtlema aga ja sellega ka üks arvestama. Kõik kui palju ma olen ka nõus ära Sutropiga, et nendel teemadel ta on väga liberaalne ja avatud mõtlemisega. Nõus. Peegeldab ta ikkagi seda sama dihotoomiat, kui nii tohib öelda nõukogude mineviku ja nüüd praeguse oleviku ja tuleviku vahel. Ehk siis probleem temaga on ja selle mõttekäiguga, et on olemas õiglased migratsioonid, konstitutsioonilised või vähemalt siis ütleme ajaloolised õiglased ja on olemas ebaõiglased või õiglased migratsioonid, sest et selle sama jutu lõpuks või sisse ta räägib ka ju seda, et need 300 000, kes tulid meile idast, ei ole veel vabandanud ja ei ole teinud seda teist ja kolmandat ja ei ole võrreldavad nende migratsioonidega, mis siis on eestlasi viinud näiteks Inglismaale torujüridiks. Ole nõus, ma tegelikult isegi mõtlesin, et ma võtan selle lihtsalt selle mõttekäigu eraldi välja, aga sul on õigus, eks iga artikkel ja iga arvamusavaldus on üks tervik, aga räägime siis täna natukene veel sellest, noh, mis asi see solidaarsus on ja kuidas ta tekib, et lõppude lõpuks Euroopa elas üle teise maailmasõja. Osasid piirkondi ja riik ja puudutas see valusamalt, osasid puudutas see vähem valusamalt, aga tegelikult noh, mingisugune murdepunkt ja piir ikkagi on olemas, kui me räägime teisest maailmasõjast ja ka sellest inimeste rändamisest, mis siis paratamatult toimus, ka nemad olid sõjapõgenikud, ka siit randad, et läksid inimesed, läksid merele ja ka siin Läänemeres on uppunud väga palju laevu, ka punase ristiga märgistatud laevu koos põgenikega, mis pommitati põhja. Et noh, kogemused on tõepoolest erinevad, aga kas meie puhul siis 50 aastat nõukogude okupatsiooni on tegelikult nüüd see otsustategur? Et me nii tunneme. Ja väga, väga lühidelt, mida me näeme, mida meie näeme solidaarsusena, kui tohib niimoodi lihtsustada, siis see on enda kogemuse projitseerimine ülejäänud Euroopale, kus nad ei oska ennast millegi pärast piisavalt hästi säilitada. Vaadake, Rootsid toovad sisse araablasi, eks, ja see rootslus seal pidevalt kaob. Vaadake Prantsusmaad, kuidas nad on üha vähem prantsused, ei saa sellest ise aru. Ja see on ju see, mis meil viimased 50 aastat on juhtunud, kui meid tehti üha vähem eestlasteks. Me ei ole sellest välja saanud. Vaata, ma tahtsingi nüüd öelda, et need kuulsad valgustuse ideed, vabadusvõrdsus, vendlus või solidaarsus. Et tegelikult need suured loosungid tänapäeva olukorras nad on veidi muutunud selles plaanis, et neid ei defineerita enam. Mis see solidaarsus siis on? See ongi nagu südametunnistuse küsimus, see on kultuuri küsimus. Ja kui sa oled väga pikalt elanud suletud ühiskonnas ja näinud, mida see solidaarsus Eesti rahvale on tähendanud, siis on ju aru saadav, et paljud isegi mõtlevad niimoodi. Nii et mina olen tähele pannud, et praegusel ajal ka rahvusvahelises poliitikas ja rahvusvahelises õiguses ei defineerita üldse enam mõisteid. Lähtutakse kontekstist. Öeldakse, et tegelikult demokraatia on koht laua taga. Kui me saame kokku leppida teatud asjades, mida me selle asja all mõistame. Ja antud juhul me peamegi lähtuma praegusest olukorrast, mis maailmas toimub. See on huvitav mõte, aga tegelikult muidugi ja defineerimine on asendunud millegi muuga ja lihtsalt nagu kõrval märkusena, et see on pigem võibolla, et sinul on üks demokraatia, mul on teine demokraatia ja nüüd võrdleme neid genealoogiaid, et näha siis, kuidas nad suhtestuvad. Ma olen täiesti nõus, et need kõik on nagu fragmenteerunud. Aga ma tahtsin lisada sellele filosoofilisele poolele ka, siin on tegelikult ka sotsiaalmajanduslik pool olemas ja ei ole mõtet nagu naiivselt öelda näiteks ka seda, et Prantsusmaa on ainult kasu saanud viimase, mõtleme, 50 või 60 aasta immigratsioonipoliitikast. No sealgi on omad ajaloolised eripärad nagu sõda Algeerias ja mida nad võlgnevad siis algeerlastele või ei võlgne. Aga on huvitavad uuringud just viimastel aastatel sellest, kuidas, mis nagu tõmbavad vahe Prantsusmaa näiteks linnaaladele ja arenenud aladele ja siis nendele, no sellele tagalale, ütleme maatagalale, kus elavad põhiliselt siis talupojad ja need asi, farmerid. Ja need 40%, kes elavad siis nii-öelda selles maa tagalas, on tõestatavalt kaotanud moderniseerimise käigus nii elustandardis kui ka suhtelises elustandardis ja nii edasi. Ja nemad siis on ka inimesed, kes kipuvad
hääletama parema äärmuse poolt. Aga see protsess on palju keerulisem kui see, et nad tahavad jääda prantslasteks. Seal on ka see, see sama peale filosoofilise teatavas mõttes mitte tajumise, no selle mitte tajumise, mis on inimlikus, on seal sees ka täiesti argumenteeritud sotsiaalmajanduslik motiiv. Huvid. Ja midagi, mida... No, ja, mida Eesti, ja Eestiski võiks arendada debatti selle baasil. Ja. On püütud, aga see on kahjuks kaotsi läinud. Ja. Kuidas, ütleme, pagulaste või juurde tulijad riiklik toetus tase võrdleb sellega, mida saavad praegu meil pensionärid ja töötud ja edasi. Ja küsimus sellest, kas see muudab meie heaolu. See on täiesti legitiimne küsimus ja kuidas ja. Siis selle analüüsi käigus vaadata, et meie heaolu ei muutuks. Eks? Selline debatt on täiesti okei. Okay, seda saadet ettevalmistades no, lugesin ma ikka veel neid kommentaariume, mis olid veel avatud või läksin kuidagi tagasi. Et seal on tegelikult terve no, niisugune kimbuke argumentatsioone, mis tegelikult lähtuvadki sellest, et see on ju kõik väga kena, et me oleme nüüd solidaarsed Liibüa sõjapõgenike ja Süüria sõjapõgenikega, aga miks meie valitsus ja juhtivad erakonnad ei kutsu üles ja ei tee midagi, et olla solidaarsed meie siin oma kodus elavate ja puudust kannatavate inimestega, miks ei tormata no, tuletõrje masinate vingudes, noh, ma ei tea, kus kohalt kohale, kui kusagil siin maja läheb põlema, aga kui vaos pandi maja sein põlema, siis on see noh, maailmatuma kriminaalne kuritegu ja sellest peaaegu, et räägib BBC ja jälgib, eks ole, ma ei tea, New York Times. Aga siin on ka valitsused tegemata jätmised selgelt ja viimase 10-15 aasta jooksul ja see sama põhimõte, et meie enda probleeme siin ütleme geograafiliselt ja ka demograafiliselt on reguleeritud ainult turumajandusega, eks? Ja nüüd on siis meil pagulas temaatika, kus väga etatistlikult või ütleme, no, regulatsioon on väga kõrgel tasandil ja loomulikult tekib küsimus, ja, siis miks on siin ütleme, Võrus turumajandus ja Vaos ei ole turumajandus. Suur pilt puudub nagu siin et ma, öeldi et juba. Ma esitaksin enda poolt niisuguse väite ja, no, ja ka küsimuse ja üleskutse ja ma arvan, et ta ei ole päris täpne, aga ma usun, et no, meie vaateskonna hulgas võib olla inimesi, kes sellega on nõus, et meie riigikogu ja valitsus peaks nüüd püüdma enne kõike teha rahu oma rahvaga. Ühesõnaga vastama mõningatele küsimustele, millele oleks pidanud juba ammu vastama. See ei pruugi tähendada seda, et noh, kõigile jagatakse homme kommunistlikul prinsiibil hüvesid. Seal on veel terve rida muid võimalusi, sest nii kaua, kui rahvas tunneb, noh, ütleme, suur osa rahvas tunneb, et tegelikult meie probleemid on kogu aeg siin teise ja kolmanda järgulised rohkem. Me muretseme sellepärast, kas see või teine saab valitsuses ministri koha ja kui palju sellel või kolmandal erakonnal on riigikogus kohti, aga sellest, noh, milliste probleemidega iga päev inimesed oma kodudes peavad rinda pistma, sellest me ei taha rääkida ja nüüd, kui tuli see pagulaste probleem, ma usun, et küllalt suur osa nendest, kes tunnevad, et riik ja valitsus on nad oma probleemidega üksi jätnud, nad tegelikult haakuvad selle võimaluse külge kinni, eks ole, et hästi. Järelikult te siis ikkagi mõtlete selle solidaarsuse peale ja kellegi aitamise peale. No aga siis aidake ka meid. Mina kardan, et hiljaks on jäädud selle avaliku ruumi, kus see debatt oleks võinud olla, on halvanud midagi, mida ma ei oska muuks nimetada kui rassismikurat. Ja seda sealt välja võtta on juba äärmiselt raske. Ning omaette tasand on see sama nõukogude minevik, mida me siis tegelikult tahame inimestelt, keda me taha, kellele me ütleme integreeruge. Me ei taha, et nad saaksid eestlasteks, kui me nüüd põhjalikult läbi mõtleme. Me tahame, et nad saaksid inimesteks, kes oleksid nagu meie post-sovietlikud millegi kaotuse äravõetuse tundega inimesed.
Ja me tahame, et nad oleks natuke sama kibestunud nagu meie. Täpselt. Me tahame nad integreerida enda probleemi ja negatiivsus. Ja see samamoodi ei jäta ruumi sellistele mõistlikele aruteludele teemadele, et kuidas seda sotsiaalmajandusega reguleerida. Jah, mina näiteks ei tea, kas Eestis on mingi ümarlaud, kus neid küsimusi arutatakse ja kus ka rahvast kuuldaks. Nii et küsimus on ikkagi selles, et mina ei taha jälle eelmistesse aegadesse minna, aga ma mäletan, et 90. aastate alguses võeti neid küsimusi ju väga tõsiselt. Sai ikka väga palju ikkagi konstrueeritud ka seda ühiskonda, kuhu me tahame jõuda ja see oli ikka väga kõrgel tasemel debatid olid. Mina kardan, et võibolla tõesti 10-15% eestlastest äkki on niisugused väga kibestunud ja ei taha teisi arvamusi kuulata, aga siiski ma arvan, et 85% on neid, kes tahavad rohkem teada ja tahavad rohkem vastuseid, et kuhu me siis nüüd suundume, mis on meie eesmärk, kui me ütleme kindlalt edasi, mida see tähendab siis. Praegu võiks niisugusi suuri loosungeid hakata juba lahti rääkima. Ühiskond vajab teraapiat, aga ma tõsiselt kus ma arvan, et valitsus seda valitsuse tasandil seda enam pakkuda ei suudeta. Siin on midagi muud vaja. Siin on vaja mingit rohujuure tasandi tõusu. See sõbralik Eesti oli väga tore asi, aga sellest jääb väheks, ma arvan, see on lihtsalt selle näitamine, et meil on ka teistsuguseid inimesi kui need, kes tunduvad domineerivad avaliku debatti, aga vaja on mingisugust autoriteetide, ma ei oska öelda, kui need üldse on. Ja. Kui üldse on. Jah, vaatasin siin toredat Tõnu Välpa saadet pühapäev Anuga ja seal oli kaks sõna ja sulemeistrit Mart Juur ja Andrus Kivirähk. Ja Mart Juur tunnistas, et ta tunneb, et täna ei ole Eestis liiga palju kui üldse selliseid arvamusliidreid, kelle arvamus on tõepoolest nagu võtaks kokku positiivselt siis võib olla või ka autoriteetsed, mitte autoritaarselt, neid tundeid ja neid probleeme, mis tegelikult nagu ühiskonnas valutavad nagu, ma ei tea, välja väänatud jalg. Aga mõnikord on lahendused võibolla nii ilmsed, et me ei oskagi nagu neile mõelda. Kujutage, et rääkisime Euroopa Liidust Arnold Rüütlist. Kujutage ette, et meil on nüüd saame mingisuguse fotoseeria sellest, kuidas Arnold Rüütler on kaalakuti näiteks saab tultu raiga. Jah. Ja see läheb siis, ütleme, plakatitele üles maantedele ja igale poole ja kui ta tegi Euroopa Liidu ära, järsku teeb ära ka selle. No mulle tundub, et üks on selge. Täna olin ma rahvaadvokaat ja tõin esile neid küsimusi, mida ei saa enam kommenteerida päevalehtedes ja ilmselt üha vähem ka isegi Facebookis, sellepärast, et need pannakse vihakõnedena lihtsalt kinni. Ma esitasin neid rahulikult, aga need küsimused on tegelikult väga tõsised ja ilmselt teevad nendele inimestele vähemasti suurele hulgale. Ei ole see lihtsalt ka niisama mingisuguste jubedate niisuguste ähvarduste loopimine, vaid see on tingitud mingisugusest väga sügavast kibestumusest. Aga tänane saadegi näitab, et dialoogile ei ole alternatiivi. Ja olen selles mõttes nõus oma klassiaega filmiresissör Katrin Lauriga, kes on tegelikult aastaid elanud Saksamaal ja kes on kirjutanud, et on vaja seda omavahelist suhtlemist, sest vastasel juhul ka poliitilised erakonnad äärmustuvad, muutuvad veel punasemaks ja pruunimaks ja see, mis on selle väljund, seda me oleme Euroopa ajaloos kahjuks näinud ja see, mis võib tulla, seda me võibolla ei oskagi ette kujutada, sest kolmandat maailmasõda nende relvadega, mida peeti teist maailmasõda, kindlasti ei peeta. Nii et meie head vaatajad jätkame dialoogi isegi sel juhul, kui mõnele, kui palju, isegi paljudele see nii väga ei meeldi. Ilusat õhtut teile. Aitäh!